السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله. أما بعد. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين وفقهنا في الدين وفهمنا هذا الكتاب. آمين يا رب العالمين. Hadirin hadirat jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Kesempatan bak malam nyoe geutanyoe lanjutkan ata nyang ulôn tuan baca bak malam Hamèh nyang ka leupah jih, menyangkut dengan kalimah tauhid, la ilaha illallah. Karena kalimah la ilaha illallah memang kalimah yang sangat menentukan. Dikandung oleh kalimah la ilaha illallah, akaid 41 boh iktikad yang terkumpul dalam kalimah la ilaha illallah. Terdiri daripada yang wajib pada Allah, yang mustahil pada Allah, dan yang harus pada Allah. Terkumpul dalam kalimah la ilaha illallah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah tudfa'u an qailiha tis'ata wa tis'ina baban minal bala'i adnahumul hammu." Yang artinya, la ilaha illallah itu menolak ia daripada orang yang berkata akan dia akan 99 pintu daripada bala. Sekurang-kurangnya bala itu duka cita. Maka geutanyoe pahami dalam hadis Rasulullah yang demikian, bacaan la ilaha illallah akan geupeugadôh lé Allah Taala bak geutanyoe bala. Teuntèe saja geutanyoe manusia sangat mengerti tentang bala itu, sangat kita takuti memang nyan bala. Tapeugöt bermacam corak ragam, tamohon pada Allah beupeujiôh bala. Di antara-antaranya geupeujiôh bala lé Allah Taala keupada ureuëng nyang baca la ilaha illallah. Walaupun na lom nyang laén-laén untuk neupeujiôh bala lé Allah Taala, di antara laén beuseudeukah. Geupeugadôh bala oleh Allah, tudfa'ul bala. As-sadaqatu tudfa'ul bala, sedekah itu dapat menolak ia akan bala. Di geutanyoe manusia kan sangat memang cukup taharapkan ubek geubri bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk malam nyoe lé geutanyoe keunanglah keupada la ilaha illallah. Rayeuk lagoe that fadilat la ilaha illallah, memang sangat besar fadilatnya. Sehingga Rasulullah menyatakan, "Afdalu zikri la ilaha illallah." Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Man geutanyoe kon teucerna dalam pikeran geutanyoe. Meunyoe memang yuem meuhai, tata cara peulaksanaan memang le syarat-syarat dan rukun-rukun untuk sah geutanyoe baca kalimah la ilaha illallah. La ilaha illallah dikandung huruf nafi, diiringi dengan munfi, kemudian selanjutnya dengan isbat, dilanjutnya dengan musbit. La kalimah nafi, nafi dalam bahasa Arab, dalam bahasa geutanyoe, ditolak sekalian nyang hana layak bak Allah Taala, hana layak pada Tuhan nyang sebenarnya, meumandum dipeunafi lé kalimah la. Kemudian watée tapeunafi kalimah ilaha munfi, watée tabaca ilaha nyan sekalian jenis Tuhan selain daripada Allah mandum dipeunafi oleh la. Geupeunan la nyan la nafi jenis. Dipeunafi sekalian yang disembah selain daripada Allah yang zat yang wajib bil wujud. La ilaha. La ilaha nyan sekalian jenis yang disembah selain daripada yang wajib bil wujud, mandum-mandum dipeunafi. Maka diiringilah dengan kalimah isbat, supaya bék peunafi mandum-mandum. Hanjeuet tapeunafi mandum-mandum, maka jikandong dalam lubuk até teuh saboh zat nyang wajib bil wujud nyan hana peunafi. Saboh zat nyang wajib bil wujud nyan hana peunafi. Nyang seulaén daripada nyan mandum peunafi. Peue Tuhan patong, Tuhan gunong, Tuhan bak kayée, nyan hana meucukot cit kakon Tuhan. Nyang teungoh meucukot jinoe, ilahun nyang sidroe teuk seulaén daripada zat nyang wajib bil wujud, na lom saboh teuk, nyan nyang peureulée peunafi. Hana laén Tuhan nyang diseumbah deungon seubeunarnya, melainkan Allah Taala. Maka peuet boh kalimat, kalimah nafi, kemudian kalimah munfi, kalimah isbat, illa. Makna illa, keucuali dalam bahasa geutanyoe, yaitu geuistisna, keucuali Allah, zat nyang wajib bil wujud. Nyang keujeuet watée tapeunafi la ilaha, hanjeuet até teuh laén. Watée tapeunafi la ilaha, wajéb na dalam lubok até teuh nyang teusimpan. Zat nyang wajib bil wujud wajéb beuna dalam até geutanyoe untuk tapeuisbat, untuk tapeusabét. Illa huruf isbat, Allah musbit nyang diisbatkan. Maka la ilaha, hana Tuhan nyang diseumbah deungon seubeunarnya melainkan Allah. La ilaha, watée ka tapeunafi mandum-mandum, na lam lubok até teuh keucuali Allah. Nyang keujeuet dalam bacaan la ilaha illallah, sebagaimana tausiah daripada Abu di Blang Jruen, la ilaha, ha nyan bék meupeugah ngon il, bék ha il, bék ha il. Meunyoe ha il, ka jimeupeugah, jimeusaboh kalimah ilaha ngon illa, padahai meuklé-meuklé. la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha jih meuklèh deungon il. La saboh, ilaha saboh, illa saboh, Allah saboh. Bèk tapeujampu di antara ha ngon il. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, nyan salah. Nyan salah bacaan. Bacaan nyan ka salah. Nyang beubèk salah, memang beumeuklèh di antara óh lheueh tapeunafi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sehingga la nyang pertama cit ka panyang, mad asli. Kemudian ilaha, la nyang kedua pun panyang. Kemudian illa, bak kalimah istisna nyan, bak kalimah isbat ka panyang. Karena ka meucadu di jih hana lé jadeh na panyang. Illallah. Allah wajéb beupanyang. Meunyoe hana panyang Allah, Teungku, adak barangkajan tabaca han tem sah. Miseue tameusumpah, "Demi Allah," hana sah cit meunyoe hana panyang Allah. Karena Allah nyan wajéb beupanyang. Wajéb beupanyang. Meunyoe hana panyang Allah, hana sah. Tameusumpah, "Demi Allah," hana sah. "Demi Allah," baru sah. Ureuëng baca khutubah deungon alhamdulillah, hana sah khutubah. Beupanyang la, alhamdulillah, baru sah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Beupanyang la baru sah. Hana panyang la, hana sah. La ilaha illallah nyang geutanyoe baca, baik tasengaja ataupun teulanjur, teungeut ataupun jaga, teutap hana sah. Peue teulanjur, peue teungeut, peue jaga. Nyang pokok wajéb deungon sengaja, la ilaha illallah. Hah? Sehingga na Rasulullah menyatakan, "Man qala la ilaha illallah wa maddahu, ghafarallahu lahu 4000 minal kabair." Sibarang kasoe nyang baca kalimah la ilaha illallah deungon mad, geupeuamphon desya lé Allah Taala 4000 boh desya nyang rayeuk. Nyan neutuléh dalam kitab Tarekat Abu Krueng Kalé pun na neutuléh. Nyan riwayat nyang neurawi kiban, hadis riwayat Bukhari. Maka oleh karena nyan, nyan ka neutuléh inan, cuman cara baca geutanyoe memang beucukup nyoe. Karena meuhai tayum, bèk tapeulikah laju tanyoe mantong meuhai yum. Meuhai yum, meuhai yum, takheun laju barangkakri keudroe teuh meuhai yum. Nyang meunan. Kemudian na lom riwayat. Riwayat mungkin ke depan na geunyatakan nyang lagèe nyan. Baca la ilaha illallah deungon mad nyang dimaksud la beupanyang la sampai tujoh alif. Tujoh alif kali 2 sama dengan 14 boh harkat. Baca la. La tabaca beupanyang 14 boh harkat. Na riwayat nyang lagèe nyan, mungkin meunyoe sép watèe teuh meurumpok eunteuk ukeue. Lôn peugah di lôn kadang han tem meurumpok malam nyoe. Beupanyang la, untuk geutanyoe beuzikir ramé-ramé hana mungkin keujadian lagèe nyan. Teuntèe saja, watèe-watèe sidroe, watèe-watèe sunyi, watèe-watèe seunggang, nyan tabaca la ilaha illallah beupanyang sampai 14 boh harkat. Óh na panyang 14 boh harkat, takalon laju saboh-saboh alif dua harkat, teuntèe saja tujoh boh alif 14 boh harkat. Meunyoe ukuran, meunyoe meunurot lôn kira-kira, lôn kira ukuran, lôn kira ukuran, la ilaha illallah. Lôn kira, óh nan, ka na lah 14 boh hareukat, kareuna beuna 14 boh hareukat. Man takheun nyang lagée biasa han sah, sah, tapi beurata panyang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Oh, tajam lom. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe salah daripada nyan, nyan ka abéh, ka abéh, ka abéh tajam. Meunyoe tajam lom, la ilaha illallah, nyan laju hana geubuet teungku, geubri di malaikat. Geubri di malaikat, nyan ka meurambui, nyan ka meurambui meunyoe lagée nyan baca, la ilaha illallah, la, meurambui teungku, meurambui. Meucuntoh hana jak peugah yo. Takot geubri inoe-noe, geubri di malaikat. Salah. Keusiban peuet boh nyan, la ilaha illallah. Lhée pat agam. La saboh, ila saboh, illallah saboh teuk. Maka meunan, pakon jeuet tapeugah trok keunan, saja sabab meuhayum teungku, bék taandalkan meuhayum. Lagée geutanyoe seumayang taseubeh, geumeucukot phala seumayang taseubeh, geupeuampon desya ubena keusalahan lé Allah Taala, sebagaimana hadis nyang dinyatakan oleh Rasulullah bak Saidina Abbas. Geutanyoe tabaca taseubeh laju, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala, hana jeuet keu buet meusigoe pih hana roh, bék lé nyang 15. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Itu pikir itu, lebih pikir ampôn desya mandum. Kon ampôn desya nyan kheun, tamah desya. Meunyoe lagée nyan tamah desya, seumayang untuk sunat taubat dan sebagainya, dan sebagainya. Tata cara pelaksanaan wajib menurut ketentuan droe. Kembali kepada la ilaha illallah. Bacaan la ilaha illallah neupeugadôh lé Allah Taala keupada ureuëng nyang baca kalimah tauhid nyan 99 boh pintoe daripada bala. Sikureueng-kureueng abéh ték bala susah. Nyan abéh ték bala susah. Susah, susah pun susah. Oh, meunurot pada susah. Nyan abéh ték bala, nyan susah. Maka tamohon pada Allah, di geutanyoe bék teuhinggap susah. Meunan, nyang gasien igob pih na gasien, peue geutanyoe gasien. Gadôh, geumadôh, peue geutanyoe geumadôh, igob keunan cit geumadôh. Harus deungon keusabaran, deungon keutabahan meuneurima itu peucobaan Allah. Ka abéh nyan ilée. Teutambong lom, sabab nyoe geutanyoe nyoe bagaikan kaji ulang ata-ata nyang ka na iéleumé ateueh. Kata Fakhrur Razi, sungguhnya disebut akan kalimah ini di dalam Al-Quran pada 37 tempat. Neukheun oleh Fakhrur Razi, dalam Al-Quran tercantum kalimah la ilaha illallah bak Kembali. Dalam Quran tercantum 37 boh teumpat. Meunyoe hana geutuléh lé Teungku Syekh Fakhrur Razi, nyan hana teuteumé. Hana teuteumé, kalau dalam Al-Quran, hana teuteumé. Hana teuteumé teuma geutanyoe. Nah, maka ka geutuléh inoe ka teuteumé geutanyoe. Tabaca yang tercantum dalam Al-Quran, la ilaha illallah itu 37 boh teumpat. Maka rayeuk that nilai geutanyoe baca la ilaha illallah. Sehingga apabila tabaca kalimah la ilaha illallah 70.000 agoe, jai goe, 70.000 agoe tabaca kalimah la ilaha illallah, neujamin oleh Rasulullah han keunong neuraka. Nyan le that takheun, bèk le that, tiga mantong. Sibarang gasoe meuteumeung kheun kalimah la ilaha illallah bak akhé kalam, dakhalal jannah, nyan beutôi lé. Akhé hayat geutanyoe meuteumeung kheun kalimah la ilaha illallah, nyan tamong syeuruga. Maka, ho nyang takalon, nyang memang takalon, teungoh takalon kalimah la ilaha illallah, kalimah la ilaha illallah itu nyang peureulèe geutanyoe keunangkan memang rayeuk that nilai neubri lé Allah keupada geutanyoe, supaya geutanyoe nyoe na jalan keuluar teuntang geutanyoe na desya, teuntang geutanyoe na salah, na teulanjur dan sebagainya, mulazamahkanlah deungon la ilaha illallah. Kemudian takalon Nabi neunyatakan lom bak saboh hadis nyang laén, "Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," nyoe ka tamah lom Muhammadur Rasulullah, 100 kali, "jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamari lailatil badri." Barang siapa berkata, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," 100 kali, datang ia pada hari kiamat, mukanya seperti bulan penuh purnama. Lagèe nyan watèe uroe kiamat, memang laén muka geutanyoe neuhias oleh Allah. Man ék na laén watèe geupeugöt muka geutanyoe lagèe buleuen purnama, arti buleuen purnama kon lagèe, kon meunan bulan, indah. Geutamsil mantong lagèe buleuen purnama, kon meunan bulan, hana aneuk mata, hana idông, kon meunan. Keindahan, indah bulan purnama nyan lagèe nyan indah. Nyoe takalon jinoe ék di donya mantong. Watèe jisoleh, baik soleh jak ikot pawai 17 Agustus ataupun soleh watèe peue nan nyan, watèe preh linto dan sebagainya, meuneulan biaya nyang rayeuk. Meunyoe jak ikot pawai 17 Agustus, nyan ongkos soleh nyan meuneulan sampai 200 ribèe ya, 300 ribèe ya habéh biaya. Meunyoe dara bayoe, meunyoe dara barô sampai 1 juta, 1 juta bahkan leubeh. Mai that lagoe, ongkos boh beudak sagai. Nyan boh beudak peureulèe nyan untuk 3 jeuem. Maka nyang peureulèe tanyoe taingat-ingat, taingat-ingat memang sibarang gasoe nyang baca kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, watèe uroe kiamat singoh neupeujeuet lé Allah Taala muka ureueng nyan lagèe buleuen purnama. Meunyoe kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyan ka teucover sampai 50 boh itikeuet nyang wajéb pada Allah Taala, nyang mustahil pada Allah Taala, nyang harus pada Allah Taala, nyang wajéb pada Nabi geutanyoe Muhammad, pada Nabi dan rasul-rasul, nyang mustahil dan nyang harus teucover mandum 50 boh itikeuet dikandong lé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyang keujeuet meunyoe dalam tauhid, meunan tabaca la ilaha dikandong illallah. Meunan tabaca la ilaha illallah dikandong Muhammadur Rasulullah. Bila gohlom takheun Muhammadur Rasulullah, seolah-olah ka meukheun, cit lagèe nyan droe di jih. Meunan takheun la ilaha illallah dikandong Muhammadur Rasulullah, meunan takheun Muhammadur Rasulullah dikandong la ilaha illallah. Teutapi, bak akhé kalam hana neunyatakan oleh Rasulullah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," hana meunan. Ék la ilaha illallah mantong, dakhalal jannah, neupeugah Nabi. Maka untuk geutanyoe rebut keuseumpatan akhé kalam kalimah la ilaha illallah, payah beu le tabeuzikir la ilaha illallah. Payah beu le, watée taduek, watée tadong, watée tajak. Man pajan takheun peue laén, keuneuk ateuet-ateuet droe wajéb. Watée tabaca, watée tajak taduek, tabaca la ilaha illallah. Watée na peue keujadian nyang meungejutkan, tabaca la ilaha illallah. Oh hana, watée taduek, tabaca, watée taduek, ta-iktikaf, tabaca ju la ilaha illallah. Tabaca meulét, tabaca tajam, nyang pokok beuroh lah. Tajam ubé tajam, roh bubék meuleset. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe hana panyang lhée boh teumpat teungku, neuponis laju hana sah. Rab hana sah nyang meunan. Meunyoe hana panyang lhée boh teumpat, jeuet taponis nyang bahwa bacaan nyan hana sah teungku. Nyang ka göt nyoe, ka göt tamong lam jiwa teuh, nyang bahwa meunyoe baca la ilaha illallah hana beutôi, nyan hana sah. Azan juga demikian. Peue mantong, meunyoe taazan. Taazan rayeuk pahala azan. Tapi meunyoe hana roh takheun, asyhadu an la, nyan ka salah laju jih, ka phon kon ka salah. Maka oleh karena nyan teungku ulôn tuan, bak generasi ulôn tuan lôn nyatakan nyang bahwa apapun nyang geutanyoe baca, bék na nyang meuleset peue nyang tabaca. Hai nyoe keunan tabaca-baca wirid, tabaca wirid, miseue subhanallah, na tabaca, bék takheun subhanallah. Hana bék meunan, nyan hana jeuet keubuet. Beumeubiasakan peue mantong nyang geutanyoe baca harus beuteupat sasaran. Baca bismillah watée taneuk pajoh makanan, bék meumada deungon bismillahirrahmanirrahim, bék meunan. Wajéb deungon sempurna bismillahirrahmanirrahim. Lagée nyan bacaan supaya nak membiasakan. Ka. Kemudian Rasulullah menyatakan, "Afdalu zikri la ilaha illallah wa afdalu du'a alhamdulillah." Zikir nyang teuleubeh-leubeh, nyang teuleubeh afdal zikir la ilaha illallah. Peue hana afdal alhamdulillah, göt alhamdulillah, tapi afdal deungon la ilaha illallah. Peue hana göt deungon subhanallah, göt cit, tapi leubeh afdal deungon la ilaha illallah. Wa afdalud du'a alhamdulillah. Seuneugöt-neugöt doa alhamdulillah. Nyang keujeuet watée tameudoa geutanyoe na mulai lah deungon alhamdulillah sebagai mukaddimah doa. Memang ka meunan geuatoe oleh, peue nan kheun lé ulama-ulama, baik ulama tarekat ataupun ulama-ulama nyang laén, ka neuatoe tata cara peulaksanaan baca doa mulai deungon alhamdulillah. Dan sebab dinamakan alhamdulillah itu doa. Peue jeuet geumeucukot lagée nyan, alhamdulillah, doa, karena bahwasanya orang yang memuji akan Allah, memuji ia karena syukur atas nikmat Allah Ta'ala. Peue jeuet geukheun alhamdulillah nyan doa. Alhamdulillah, geutanyoe pujoe Allah Ta'ala ateueh geubri nikmat keupada geutanyoe. Baik na geubri nikmat ataupun hana keupada geutanyoe, nyang namun Allah zat nyang memberi nikmat kepada hamba. Man hana ureuëng nyang hana meurumpok nikmat Allah. Hana ureuëng nyang hana meurumpok nikmat Allah, geutanyoe watée tabicarakan ka nyusu lidah tabaca nikmat Allah Ta'ala. Watée tapajoh rasa makanan dan sebagainya, takaji keudroe teuh luwah that-that nikmat Allah Ta'ala. Maka ateueh geubri nikmat keupada geutanyoe lé Allah Ta'ala, mengucap alhamdulillah. Pakon teuucab alhamdulillah? Karena syukur atas nikmat, nikmat Allah Taala. Meunyoe tameuucab syukur ateueh nikmat Allah Taala, teuntée saja ikandong talakée lom, sebagaimana firman Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum." Sekiranya engkau syukur atas nikmat-Ku, sungguh Aku tambahkan nikmat lagi kepadamu. Meunan meunyoe tasyukur, geutanyoe tasyukur nikmat Allah Taala, sehat tasyukur. Ilôn sungguh hana mangat lôn deungoe apabila ureuëng sehat-sehat geupeugah ureuëng, geupeugah hana sehat. Na sehat teungku kureueng that lawét nyoe. Uroe nyan tatanyong, kiban na sehat kureueng that lawét nyoe. Tatanyong dudoe lom, kiban na sehat lawét nyoe, kureueng sehat. Jadi ilôn hana seutuju kana sehat geubri lé Allah Taala, ijih sunat tanyatakan ata nyang geubri lé Allah Taala. "Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Ha? Nikmat nyang geubri lé Allah Taala tanampakkan bak ureuëng, nikmat nyang geubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Bék tasöm sabe tanyoe nikmat Allah Taala, hana sehat sagai. Udeb lawét nyoe udeb ngon batré. Keumanan? Masalah ubat nyan, ubat memang bék sagai masalah ngon ubat. Pada hakikatnya yang memberi kesembuhan yaitu Allah Taala. Ék leumah ubat di depan, tinggai Allah Taala. Tapeugah seadanya na sehat, alhamdulillah, sehat. Nyang meunan, nyan doa. Ka meunan? "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe ukeue na saboh ateueh teuk hana tuléh nyoe, "Wa in kafartum inna azabi lasyadid." Sekiranya kamu ingkar, la in kafartum, inna azabi lasyadid. Sesungguhnya azabku itu sangat dahsyat. Lagée nyan. Maka, di geutanyoe nyang peureulée meucokot, apapun nyang geutanyoe baca harus tepat sasaran. Baca la ilaha illallah sebaik-baik zikir. Baca alhamdulillah itu sebaik-baik doa. Kemudian selanjutnya, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah kalami wa ana huwa, man qalaha dakhala hisni, wa man dakhala hisni amana min iqabi." Neupeugah lé Rasul menghikayahkan hadis qudsi. Neupeugah lé Allah, hadis qudsi, neupeugah lé Allah Taala, neukeumukakan oleh Rasulullah, nyan lagée neupeugah lé Allah Taala, "La ilaha illallah itu kalamku," kata Allah. "Dan aku ia." Sibarang gasoe nyang baca la ilaha illallah, nyan la ilaha illallah kalamku. Barang siapa berkata akan dia, masuk ia dalam kotaku. Soe nyang baca la ilaha illallah, tamong dalam kota Allah Taala. Dan barang siapa masuk dalam kotaku, senantiasa ia daripada siksaku. Aman. Aman daripada siksa Allah Taala. Meunyoe geutanyoe mulazamah deungon la ilaha illallah. Lagée nyan teungku keulebihan-keulebihan, karena ka tateupeue keulebihan, maka tata cara membaca kalimah la ilaha illallah lagée tameucokot meunokon. Kalimah la ilaha illallah beuseudarah daging, beuseudarah daging, lidah geutanyoe dibaca, até geutanyoe ditasdek, diizan ngon até teuh. Hana zat nyang wajib wujud, hana Tuhan nyang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan nyang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Lagée nyan tata cara tabaca la ilaha illallah. Supaya nyang geutanyoe baca la ilaha illallah nyan jeuet keu bainah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Addu zakata abdanikum biqauli la ilaha illallah." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tunaikan olehmu akan zakat badan kamu dengan sebab berkata, 'La ilaha illallah,' yakni dengan sebab Islam kamu." Tatunai zakeuet badan deungon tabaca, "La ilaha illallah." Berdasarkan takalon bunoe, memang geutanyoe na terserap dosa. Na dosa nyang tapeubuet keudroe teuh. Na nyang teuseurab desya hana tapeubuet keudroe teuh, teuseurab keudroe jih. Peue jeuet teuseurab keudroe jih? Kareuna peurumoh teuh han ék takontrol. Kareuna aneuëk teuh tabiar-biarkan. Kareuna maksiet geutanyoe kon saja deungon tapeubuet. Na maksiet takalon nyang layak tateugah, hana tateugah, nyan geutanyoe maksiet. Sebagaimana takalon neupeugah lé Nabi, "Apabila gata kalon mungkar, iza ra'aitum mungkaran," meunyoe gata takalon mungkar, "falyughayyir biyadihi," maka hendak engkau tegah mungkar itu dengan tanganmu, ngon jaroe. Ngon jaroe, kiban nyang jeuet deungon jaroe bagaimana upaya nyang mungkar nyan bék lé jipeubuet. Han mampu, kareuna geutanyoe memang kon ureuëng beukuasa ngon jaroe, geutanyoe ureuëng leumoh. "Fa illam tastati' fa bilisani." Han mampu ngon jaroe geutanyoe memang rayeuk masalah apabila geutanyoe teugah mungkar ngon jaroe, ka kheueh ngon lidah, geukheun, "Fa illam tastati' fa bilisani," tapeugah. Kadang ka troh bak masa tapeugah pih han jeuet, jibeb dikheun barangkapeue keupada geutanyoe dan sebagainya. "Fa illam tastati' fa biqalbi." Hana mampu lagée nyan, ka kheueh ngon até teuh. Man meunyoe di rumoh teuh, peurumoh dan aneuëk, man kon hana troh bak tingkat nyang keulhée, minimal jinoe ka di tingkat nyang keudua lah deungon lidah. Man meunyoe ngon jaroe, di rumoh teungku adak ngon jaroe han jeuet lé jinoe, kareuna ka peuraturan. Ka peuraturan jinoe peue takheun kareuna meulanggar hak asasi. Han jeuet ngon jaroe lé, ma meunoe adak han jeuet, geutanyoe harôh tabeurangkat bacut-bacut, ubé jeuet. Bék jeuet keu cacat, bék jeuet keu cacat. Lôn kalon ituléh uroe nyan bak keureutah, bak keureutah ék Cina. Ituléh, sidroe ureuëng geulet aneuëk geuh ngon peuyampok, ngon peuyampok geulet aneuëk geuh. Seuhingga geupoh lé ngon peuyampok. Beungéh mak jih nyan, keu ka gura lom bak beungéh mak. Jak lapor bak nyang berwajib, maka nyang berwajib peuraturan jih harôh dihôi ayahanda untuk diproses secara hukum, tamong lah u dalam nyan siat. Padit treb, oh. Nyang ban, man, bék peugah nyang ban nyang tanyoe urusan laén, nyang peureulée tanyoe di rumoh, di rumoh kon ék, tanyoe ék ngon babah. Nyang peureulée peugah, ho ka troh, ka troh keunan, nyang peureulée tapeugah, tanyoe meunoe. Na desya nyang tapeubuet keudroe desya. Na desya nyang teuseurab ata gob. Kemudian kadang-kadang sampai maté teuh jeuet keu desya jariah. Meunyoe pahala jariah, ka biasa tadeungoe-deungoe lewat mimbar. Meunyoe desya jariah, ulôn tuan peugah sagai. Desya jariah. Desya jariah, geutanyoe umpama na tabloe, na tabloe, na tapeugöt nyang peunangkheun teumpat meujudi. Sehingga maté geutanyoe di ureuëng troh di meujudi. Nyan geutanyoe meurumpok desya jariah, sabe-sabe desya geutanyoe. "Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha." Sibarang gasoe nyang peubuet amal keujahatan, bagi ureuëng nyan desya. "Wa wizru man amila biha," dan desya-desya ureuëng laén nyang jipeubuet. Nyan teungku desya tanyoe. Cuma meunoe, nyan ka jiôh that tapeugah ka. Nyang peureulée tapeugah tanyoe desya-desya tanyoe keunan teuseurab. Desya babah taduek ka desya. Allahu Akbar, aneuk droe, aneuk lôn, payah that jinoe ék teuteungki. Karena memang hana teutu'oh lé, hana teutu'oh, payah. Nyang keujeuet nyang na aneuk ban tamat SD, ladôm jak keubah laju u dayah, bagi nan jih. Meusé rayeuk hom teuma bagi ban lom. Nyang pokok jih ka susah jinoe. Karena ngon wifi, peue kheun wifi, wifi. Ka ngon wifi, inan habéh sijeuem, keudua jeuem, lhée jeuem, peuet jeuem, sampoe poh 2. Ulôn jak bak seumayang, meunyoe tajak seumayang suboh, keunoe droen tajak seumayang suboh, neukalon teuk bak raôh mantong bak wifi, wifi nyan jikeuleubot laju mantong, mantong iduek aneuk miet inan. Nyang hana wifi nyang pat meukat nyan, nyang pat meukat nyan aneuk muda-muda hana jak seumayang suboh, iduek keudroe, ayah berdosa, mak berdosa. Susah nyan susah. Aneuk ureuëng nyan lagée nyan, aneuk lôn lagée nyan cit. Ditatasi bacut-bacut. Peue nyang tameuceukat. Geutanyoe nyang keuh peuleueh kalimat la ilaha illallah sebagai zakeuet tuboh. Peue hana desya mah. Hai nyan ka kana desya, tausaha nyang bèk desya lé. Tausaha nyang bèk lé desya dan hebat. Na cara umu udeb leubeh-leubeh nyang ka seubaya ulôn tuan. Nyang muda-muda, oh, adik-adik, aneuk-aneuk ulôn tuan. Nyang seubaya-seubaya ulôn tuan, teuma dikleb sagai teuk. Dikleb sagai teuk, memang watée ka trok. Dikleb sagai teuk. Karena meunyoe umu ghaleb 63 thon, umu ghaleb. Umu ghaleb, umu keubiasaan. Nyan 63 thon, man umu ulôn tuan ka meunjeulang 66. Maka dikleb sagai teuk. Nyoe takira meunyoe lôn duek nyoe takira meumot-mot, meumot-mot meunan sagai teuk. Walaupun sehat neubri lé Allah, na sehat apa? Sehat neubri lé Allah. Mah hana lôn jak rata watée keunoe, kon hana lôn jak nyan memang. Memang ka lagée nyan, ah. Lagée nyan lôn jak lam suboh ngon asa, lôn jak suboh ngon asa, laén pulang bak ureuëng nyoe. Suboh keumiet hana jak, keumiet hana jaga. Sigoe-goe ka hana jaga. Maka, teungku, syedara-syedara lôn bak meutuwah, geutanyoe mulazamah deungon la ilaha illallah, bacalah deungon sesungguhnya. Jagalah lahé baten tajaga kalimat la ilaha illallah, supaya akhé hayat geutanyoe beutateumeung baca kalimat la ilaha illallah deungon sempurna, dakhalal jannata bighairi hisabin, tamong syurga deungon hana peuriksa. Bighairi hisabin kon lé hadis, tapi nyan pernyataan ulama, karena dakhalal jannata, tamong syurga nyoe memang hana lé peuriksa baru tamong syurga. Meunyoe na peuriksa-peuriksa, hana teuka tamong syurga laju. Maka timohlah bighairi hisabin, deungon hana hisab. Insya Allah, teungku geutanyoe ureuëng mulazamah deungon zikir, leubeh-leubeh malam Sabtu, geutanyoe sabe na keunoe tasamadiyah dan zikir bersama. Demikian penyampaian ulôn tuan. Di mana ada kejanggalan dan sebagainya, ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.